Okonomiyaki merupakan salah satu hidangan khas Hiroshima, Jepang. Okonomiyaki terbuat dari tepung terigu yang dituang di atas piring besi besar. Kemudian ditambahkan berbagai bahan makanan seperti kubis, jagung manis, tauge, daging, dan keju juga dapat ditambahkan untuk membuat okonomiyaki menjadi lebih enak. Tak lupa misoba juga dipanggang sebagai dasarnya. Panekuk dibalik dengan cepat menggunakan spatula di masing-masing tangan dan perbaiki bentuk panekuknya. Selanjutnya panekuk diletakkan di atas misoba dan diberi olesan saus okonomiyaki. Sebagai sentuhan terakhir, diberi irisan daun bawang dan telur ceplok. Apakah kamu tertarik untuk mencobanya?